Muy bien, aquí vamos llegando a Majagua. Tenemos 1 hora caminando. Ahí tienen campamento eso. Está bueno para los pargos ahí, donde andan las garzas. Sí. Vamos a ver. Nombre sea de Dios. Échale de todo. A ver cuál pega. Sí. Ahí viene. Ahí viene, ahí viene. Andamos en Majagua. Y ya pegué el primero. Está bueno, de grande. Está chidito. Aquí en la pura orillita. Al primer lance con la bailarina verde. Y anda a la orilla, a la orilla. Bien embuchado anda. No quiere. Ahí viene. Ahí viene.
Ahí está. Va a estar bueno el viaje. Para llevarlo. Chulada, A ver cómo lo vamos a hacer para llevarnos. Ya estará Dios. En la pura orillita me agarró. Le dije, hay que cambiarle de... Con el Se lo verde. tragó bien el güey, Sí. Bien agarrado hasta adentro. Nombre sea Dios. Muy bien, muy bien. Ahí está. Vamos a cambiar líder. Con los de 1 onza y media.